Florence Nightingale. Inglaterra, 1836. ¿Ya vas para tu casa, Mary? Sí, mi marido está enfermo, ¿no lo sabía? No lo sabía. Sube, vamos a verle. No, señorita Florence, a su padre no le gustará. Tonterías. Tú y Henry son como parte de la familia. Tendría que estar en un hospital. A los hospitales se va a morir. Al menos tienen medicamentos y enfermeras para atenderlo. Nunca ha estado en un hospital, ¿cierto? Cuando alguien en su familia se enferma, señorita Florence, se le atiende en la casa. Y viene un buen médico a verle. Pero en un hospital a los pacientes se les apila y aquello huele como la peste. Las enfermeras se emborrachan y hay veces que quitan a los pacientes de las camas para poder acostarse ellas. Creo que estás exagerándolo. Yo he estado ahí, señorita. Sé lo que digo. Padre. Buenas, Mary. Vámonos, Florence. Padre, estas personas trabajan para ti. Viven en tu propiedad. Y yo les trato lo mejor que puedo. Pero Henry está enfermo, papá. Y no tienen dónde ir. Ese no es asunto tuyo. Tu lugar está en la casa, con nosotros. Y no en este lugar, entre la mugre y las enfermedades. ¿Lo has entendido? Sí, padre. Catorce años más tarde. No estoy dispuesto a pagar nada más. Uno de mis sirvientes dice haber visto a su hija en Londres la semana pasada, en los barrios bajos. ¿Florence? No lo creo. William, ¿podría hablar contigo? Discúlpenos. Por supuesto, señora Nightingale. Richard le propuso matrimonio a Florence y ella no aceptó. Alguien también la vio en Londres. Ha vuelto a sus viejas andanzas. Me dijiste que lo querías. Lo quiero. Entonces, cásate con él. Eres una hija obstinada y malagradecida. Tal vez me case algún día, padre. Pero el hacerlo ahora sería un suicidio. Estaría matando la vida que Dios quiere que yo viva. ¿Es que te crees demasiado como para ser ama de casa? Por supuesto que no, mamá. Por última vez, Florence. Por favor, padre. Basta de amenazas. Me ofrecieron un empleo como superintendente de un hospital en Londres. Empiezo mañana. Yo no he de permitirlo. Tengo 33 años. No estoy pidiendo tu permiso, solo tu bendición. Enviaré por mis cosas en la mañana. ¡Oh! ¡Casi no llegamos! ¡Es Stevens! No te arriesgues, Ridley. Es peligroso salir.
¿Y bien? Es un grupo maloliente de maltrechas bestias. Son como unos 200. ¿200? ¡Demonios! ¿Es que no les enseñan a estos soldados a esquivar las balas? Son muy pocos los que están heridos. Los demás están enfermos. Tienen el cólera. Muy bien. Entonces, que los lleven al hospital. No se les puede llevar al hospital. Está atestado de paciente, señor. ¿No podría el ejército británico encontrar otro lugar donde mandar a los enfermos y a los heridos? ¿Quién es usted? William Howard Russell, corresponsal especial del London Times. Señor Hall. Señor. Es que los ingleses merecen saber la verdad. Pues escríbala. El ejército está ganando, el enemigo retrocede y los soldados están muy bien. Es difícil imaginarse un lugar más patético. 4 de cada 10 soldados que llegan al hospital militar de Scutari habrán de morir. ¿4 de cada 10? No de las heridas sufridas en la guerra, sino de enfermedades, hambre y pestilencias. Padecen día y noche tendidos sobre inmundas colchonetas de paja. ¿Acaso ninguna de las hijas de Inglaterra está dispuesta a hacer una obra de misericordia? ¿Quién nos salvará en esta hora de extrema necesidad? Por favor, es peligroso que estés ahí. Usted debe ser John Hall. Soy el doctor Sutherland. El señor Hall no pudo venir. El encargado del grupo, ¿dónde está? Yo estoy a cargo. Oh, no. Tengo que hablar con el señor F. Nightingale. Florence Nightingale, superintendente del establecimiento de enfermeras de los hospitales ingleses en Turquía. Oh. Yo esperaba ver a un... No se preocupe. No es a lo que se le podría llamar un hospital. Señora, una taza de agua. Por favor. ¿Qué es esto? Todo es necesario, se lo aseguro. Calderas, colchones, frazadas, ropa. Esto es un hospital militar, no es el Palacio Real. Redúzcalo todo a una página. Y si lo apruebo, aún necesitará la firma de 2 médicos para enviarlo. Señor Hall, he recibido órdenes de Sidney Herbert, el ministro de guerra. Tal vez le hayan dado un gran título en Londres, señorita Nightingale. Pero para mí, usted no es más que una limpiadora.
encima de que mandan ayuda cuando no la pedimos, nos envían a una mujer. Tranquilízate, John. El gobierno no tiene ni idea de lo que significa administrar un hospital militar. Ya te dije que aclararíamos todo este asunto. Siéntese, por favor. Como embajador en Turquía, señorita Nightingale, considero que es mi deber reprenderla severamente. Solo pensé en los pacientes, señor. Pero lo que usted hizo es un crimen. 100 soldados mueren por día a causa de la inmundicia que les rodea. Eso es un crimen, señor Canning. ¿De qué está hablando, mujer? Nadie le prohíbe limpiar el edificio. Hay una innumerable cantidad de colchones, señor Hall, si es que los podemos llamar así. Los soldados tienen disentería y cólera y están muy débiles para levantarse. Se requiere mucho más que limpiar el edificio. Señorita Nightingale, la mayoría de estos puercos han vivido en peores condiciones antes de venir. Usted los trata demasiado bien. Estos puercos, Dr. Fox, están dando su vida por nuestra patria. ¡Basta! Usted obedecerá al señor Hall y las reglas militares de este hospital o la daremos de baja. Supongo que creerán que nos iremos, pero no será así. Nos quedaremos y obedeceremos en todo. Pero sus reglas son ridículas. No hay nada que podamos hacer al respecto. Por lo pronto, ellos no reconocen nuestra autoridad. ¡Arriba el ánimo! Tal vez nos hagan la vida difícil, pero nadie puede privarnos de mostrar compasión. Con mi mano y desde el corazón, yo te atenderé en tu necesidad. Y aunque hoy te agobie el dolor, vencerás la adversidad. De mis labios siempre escucharás todo aquello que te sirva de sostén. Y al llegar el alba tú verás que a tu lado yo estaré, que a tu lado yo estaré. Como yo quisiera el mundo transformar y poder aliviar a quien sufriera. ¿Podría enviarle esto a mi esposa? En el sobre está mi sueldo. Lo enviaré de inmediato. Cuando me imaginaba volviendo a casa, siempre me veía correr hacia mi esposa y mi hija. Correr. Y bien, ¿cuál es? ¿La derecha o la izquierda? Por favor, quédese. Es la derecha. ¿Qué significa todo esto? ¡Ya ha llegado! ¡No toque nada! Es Todo comida se para los regresará. soldados. Eso ya lo sé. Una cocina y utensilios y quizás un cocinero francés. Esta vez fue demasiado lejos, señorita Nightingale. Esta compra no fue aprobada. ¡Prepare sus maletas! Lo pagué todo con mi propio dinero. Será mejor que yo desde ahora. ¡Dese prisa, Dr. Sutherland! Esos soldados están desangrándose. Alguien más debería hacer esto, señor. ¡No hay nadie más! ¿Qué tal las enfermeras? Son totalmente capaces. Yo debería estar operando. ¡Siga trabajando, doctor! Señor Hall, señor Hall. Se nos acaba de informar que vienen en camino 500 heridos más. Van a llegar más heridos. Necesitamos su ayuda en el muelle.
Las cosas han empezado a cambiar en Scutari, gracias al liderazgo y la devoción de una tal Florence Nightingale. Esta mujer está en pie 24 horas al día, dando todo el consuelo posible. Los soldados son tan devotos a ella que besan su sombra al pasar. Bien se podría decir que es la mujer más heroica que jamás haya pisado esta tierra desde Juana de Arco. ¡Estupideces! Estás alterándote otra vez, John. Es inaudito. Se podría pensar que ella es la jefa del personal médico. No van a poder creerlo. La señorita Nightingale quiere ausentarse por un tiempo. Desea llevar con ella a otras enfermeras e ir con el doctor Sutherland a visitar los hospitales en el frente. ¿Ves lo que te decía? John, esta es tu oportunidad de retomar el control de Scutari. No vaya, señorita Nightingale. Quedará en buenas manos. No es por mí que me preocupo. Yo he estado en esos hospitales que... La aguardan en el muelle, señorita Nightingale. Cuando regrese, quiero verlo de pie y sonriendo. Que Dios la bendiga, señorita Nightingale. ¿Se siente bien? ¿Florence? Estoy bien, estoy bien. Llegan más. Vamos, Florence. Cobre salud. Cobre salud. Lamento tener malas noticias, pero la señorita Nightingale está enferma. ¿Está grave? No ha comido en 3 días. Están haciendo cuanto pueden, pero... recuérdenla en sus oraciones. Lo harán. Sí, claro que sí. La señorita Nightingale está enferma. Lo manda la reina Victoria, Florence. Es un prendedor. Dice: bienaventurados los misericordiosos. También recibió una carta de sus padres. ¿Quiere que se la lea? Queridísima Florence, queremos hacerte saber cuán orgullosos estamos de ti. No hay nada que pudieras haber hecho en la vida que te hubiera honrado más a ti, a tu patria y a tus padres. Aguardamos ansiosos tu regreso. Que Dios te bendiga. Señor. Señor. Póngase de pie para saludar a su oficial superior, soldado. No puedo, señor. ¿No? Mis piernas están débiles. Pues yo las veo fuertes. Pues... lesiones internas, señor. Es la señorita Nightingale. Ha vuelto.
Hasta el día de su muerte en 1910, Florence Nightingale dedicó su vida a mejorar las condiciones de la clase pobre en su Inglaterra natal y en muchas otras partes del mundo. Por medio de su amor y de su sacrificio personal, los títulos de mujer y de enfermera cambiaron para siempre. Con mi mano y desde el corazón, yo te atenderé en tu necesidad. Y aunque hoy te agobie el dolor, vencerás la adversidad. De mis labios siempre escucharás todo aquello que te sirva de sostén. Y al llegar el alba tú verás que a tu lado yo estaré, que a tu lado yo estaré. Como yo quisiera el mundo transformar y poder aliviar a quien sufriera. Y aunque el mundo yo no cambiaré, al prójimo daré todo lo que yo pueda. De mis labios siempre escucharás todo aquello que te sirva de sostén. Y al llegar el alba tú verás que a tu lado yo estaré, que a tu lado yo estaré.